Nagpalab-ot kang andang hibubun-ot ang mga manugbaligya kang isda sa banwa kang Barbaza, bangod sa implementasyon kang Municipal Market Code of Barbaza, Antique and Municipal Ordinance Number 45 Series of 2009, nga ginadilian ang pagbilibod kang isda sa bilog nga banwa halin alas 7 sa aga tubtob alas 5 sa hapon. Kay sa sulod kang dyang mga oras, tanan nga mga baraklon ang ibutang sa Palma Public Market. Kag angut kadya, may memorandum order nga gintugro sa PNP nga nagakanta sa pag-implementar kang amo nga ordinance paagi sa pag-conduct kang checkpoint, pag-monitor kag pag-apprehend. Gani kang Hulyo 28, may lima ka mga manugbaligya kang isda ang nadakpan kag ginkumpiskar ang andang mga isda kay tanda kadya ang nagbayular. Kon magbutang tana kang schedule nga ibawal ang paglibod, dapat ibutang nana sa may 8 hours. Cubrir na. Kag dilian gid dapat ang ginakuon nanda nga ang pangayaw dapat indi sanda magsulod sa amun nga Dapat nangayo kami daad ka promissory nga dapat ang dakpan ninyo to, pag kami baguhanan. Dapat Parehas lang. Parehas lang dapat eh. Tugtan na kami, nga indi, indi kuno, hulaton si Mayor. Ti kon mag-uli si Mayor to sa may Iloilo, tana kanya mo. Ti kon mag-uli si Mayor to sa semana sa Iloilo, mahulat man naman isda sa semana. Mabuul naman naman isda. Gusto namon, ma'am, kay alsada to nga daan. So, gusto namon, ma'am, kay gin-hold man nila ang isda. Dapat ila lang pabaydan. Mabalik lang namon ang kapital, ma'am, eh. Kon sa isda, kay wala gid kami itatapal, ma'am, oh. Di, may estudyante pa nga kuan, nga midterm na, di amo gani to na nakapangalibod kami. Huod, di naka Masakit man para kananda nga mag-agto lang sa wara ang andang kinabudlayan, gani tanda ang nagpalab-ot kang paghangup kag pagpasensya kay Mayor Francisco. Kag kon daan, matugroan tanda kang pabor nga mapaaga ang oras kang andang paglibod, kay dya lang ang andang pangabuhian, kag tanda man ang may mga kabataan nga ginapaeskwela. Kag sa rason man nga kon didto lang tanda sa Palma Public Market, hindi gid maubos ang andang mga ginabaligya. Gani tanda kadya ang napilitan nga maglibot. Para sa Co-op Patrol, Rodeline Pardico.